prinsípiu, atu fó de'it informasaun, la'ós detalle liu, tanba detalle ne'e, ne'e la'ós ninia tempu oportunu mak momentu ida-ne'e. Detalle ne'e ita bele, hanesan ministru, bele husu señór deputadu sira ida ne'ebé mak interesante ho asuntu ida-ne'e. Ita-boot sira kuandu bolu, basta ami mai. I ami sempre prontu ba ida-ne'e. Maibé, komu perguntas mai ona, ha'u koko atu fó resposta, mas la signifika resposta ne'e detalle. Ke resposta dala ruma mós labele satisfás ita-boot sira-nia pedidu ne'e kompletu. Distinta deputada Anabela Sábio. Tanba razaun saida mak serimónia sira ne'ebé hala'o iha dia 24 de outubro, kona-ba bandeira Fretilin ho bandeira Falintil. Em prinsípiu, serimónia solene ne'ebé lidera husi Estadu, bandeira sira seluk ita la tau, iha urnas leten só bele tau de'it bandeira RDTL. Seluk ne'e ita hasa'e de'it. Hasa'e de'it, ita la tau bandeira rua tolu iha urnas ida-ne'e leten. Maibé, ha'u hanoin bandeira natoon tidin iha Lospalos ne'e hotu-hotu iha. Bandeira Fretilin, Falintil, bandeira RDTL iha hotu. La tau tuir urnas nia leten, la tau bandeira tolu iha urnas ida-ne'e leten, mas tau de'it bandeira RDTL. Maibé prezensa bandeira sira-ne'e iha ne'ebá ita tau, tanba ne'e istória mak ida-ne'e. Maibé mós dala ruma ita ko'alia bandeira tolu de'it, ita haluha tiha bandeira CNRT ida 99 ita vota ba be Timor motuk tiha ne'e. Ne'e dala ruma ema hanoin dehan tanba ha'u CNRT ne'ebé ha'u ko'alia bandeira ne'e bandeira CNRT partidu nian. Ita haluha istória, ita dala ruma gosta minimiza buat balu. Mas hanesan ministru atu hatete de'it, oitavu governu ha'u mai hanesan sekretáriu do Estadu ha'u deside bandeira haat ne'e mai hasa'e hotu iha Palásiu do Governu i ne'e públika sai tiha ona. Ne'ebé ita lalika ona. Ita temi sira kompletu. Ninia kolokasaun sira mak dala ruma ne'e iha fallansu ita buka hadi'a atu hadi'a halo di'ak liután. Tanba ita la mai horisehik ka horibainrua mak foin mai ko'alia kona-ba asuntu veteranus, maibé dala ruma ita envolve diretamente, pasajen da istória ita hatene hela. Maibé dala ruma mós ita halo finje haluha. Mas em prinsípiu ne'e, obrigadu barak ba rekomendasaun. Iha buat fallansu la'ós uitoan de'it, barak tebetebes. Ami koko esforsu atu hadi'a buat lubuk ne'ebé mak iha durante ita hasoru, maibé ami mesak labele, presiza ita-boot sira hotu-hotu ninia tulun. Señór Deputadu Antonino Doutel Sarmento. Rejistu 2009 nian ka segundu rejistu. Iha ne'ebá tau de'it responsavel rezisténsia sira, hanesan, por ezemplu, iha Viqueque, mas testemuña la bá. Loos, susar tebetebes asuntu veteranus ne'e. Ema ne'ebé agora rejistu iha sistema baze de dadus para atu rekorre hodi sai veteranus ne'e, agora tama ona ba 63 ou 4% husi totál ema ne'ebé vota ba 99 ka referendu konsulta populár. Rejistadu. Para atu sai hotu kombatente ne'e mane. Iha relasaun ho preokupasaun balu ohin dehan, oh, husi amá Olinda ninian, ema sira A B C. Amá, hanesan ministru, ha'u la brani temi dehan ema ne'e partisipa horisehik ka horibainrua, sigarru masu ida ka masu rua, nia na'in mak tenke uza ninia konsiénsia atu hatete buat ne'ebé loos. Ita la uza testemuña. Lae, testemuña, responsavel sira mós testemuña, balu testemuña. Mas se ema ida testemuña, ida ou rua, signifika ema rihun, kuaze 1200 resin ne'ebé rejistadu tiha ona ne'e. Testemuña mós tenke 1200 resin. Signifika ita ne'e barak liu tiha fali ema ida be vota iha konsulta populár 99 ne'e. Ne'e mós problema ida hotu. Maibé problema boot liu mak ne'e. Uluk ami sira-ne'e pernah subar iha ita-boot sira balu nia uma. Kuandu ami tuur subar iha kuartu laran ne'e, uma-na'in dehan hanesan ne'e, janela ne'e labele loke. Ami husu tanba sá? Oh, uma ida sorin ne'e la hanesan ho ita. Oke. Ikus mai uma-na'in ne'e sai testemuña ba ida be uluk ne'e la autoriza ami loke janela ne'e sai veteranu hanesan ho nia. Agora ami sira-ne'e ami atu ko'alia saida? I partikularmente ha'u ema FALINTIL. Ne'e, sé mak bele fó solusaun? Ne'ebé atu husu ba timoroan hotu-hotu tenke uza ninia konsiénsia. Labele haree tanba nia ne'e partidu ida, ou nia ne'e federasaun mane ne'ebé tenke sai veteranus hotu. Se lae, lae. Só hanesan ne'e de'it mak ita bele kontribui ba istória no valorizasaun da istória ne'e loloos. Maibé iha mós fallansu. Fallansu inísiu mai husi lei. Ne'e ita tenke onestu. Mai husi lei tanba saida? Ita ko'alia kona-ba rekoñesimentu no valorizasaun sira. Ema la haree ona ba valorizasaun da istória. Ema haree de'it ona kona-ba osan. Ne'ebé kuandu ita kahur osan ho valór da istória iha lei ida, iha artigu ida, ema hili osan duké istória no valór. Ida-ne'e mak ninia problema fukun. Mas tanba iha tiha ona lei, ita implementa tiha ona, ne'ebé sasoro tiha ona. Ne'e onestamente ha'u tenke hatete ida-ne'e ba públiku no liuliu ba veteranu sira atu kontribui no koopera. Maibé koopera ho loloos. Labele haree tanba ita rua partidu ida ne'ebé ó la veteranus mós tenke sai veteranus. KAK mós agora tutuir hela ita. I balu-balu ba daudaun ona kadeia. Balu i komisaun foin halo de'it investigasaun, mate tiha. Ekipa foin mak bá halo investigasaun katak ita-boot hanesan ne'e, balu mate. I mate família dala ruma dada iis. Mas situasaun mak ida-ne'e. Balu ekipa bá, foin mak bá halo investigasaun fila, atu bá konfirmasaun be segunda vez, bá iha metan tidin ona iha odamatan oin. Problema barak. Maibé husu ba hotu-hotu atu uza konsiénsia loloos, hodi hatete buat ne'ebé loos. Señora distinta deputada Angelina, sin, pagamentu iha dezembru sei halo, memang osan boot duni. Osan boot tanba ami kumpre rekizitus hotu-hotu tuir lei. Ne'ebé pagamentu ne'e sei halo iha ne'ebá. Ita-boot sira haree agora karik, ita-boot sira haree iha ne'ebá, ami-nia ministériu nia orsamentu nia ezekusaun ne'e 44% de'it. Tanba pagamentu ba segundu rejistu ne'e, dezembru mak ami foin halo. Kona-ba osan ne'ebé ko'a, bainhira mak para, banku loke tiha ona, bainhira mak para. Sin, iha regulamentu ne'ebé mak aprova hosi Konsellu Administrasaun do CCLN, karik iha ne'ebá dehan osan kontribuisaun ida be iha faze ida primeiru ne'e, to'o 100 milhões sira foin halo mudansa. Mas prontu, agora daudaun, ida be osan ko'a, ha'u la ko'alia señora be prezidente komisaun F ninian ohin ne'ebé ne'e temi totál ne'e, ho osan ne'e funan sira hotu mak to'o ida-ne'e. Mas atu ko'alia loos osan ne'e montante ko'a ne'e, agora 57 milhões 800 e tal. 57 milhões. 57.841.299,16 centavos. Ne'e osan ida ne'ebé ko'a, hahú husi 2020 to'o agora ne'e. Ohin señora prezidente komisaun F temi ne'e, ne'e osan ne'e jurus mak to'o ida-ne'ebá. Mas agora ha'u ko'alia de'it ida be ko'a ne'e loloos. Banku loke ona ne'e bele para ka lae, esplikasaun mak ohin, tanba regulamentu ne'e define tiha ona, to'o 100 milhões. Loron hirak nia laran ita sempre ko'alia kona-ba kontribui iha setór produtivu, emprezáriu barak A, B, C, D, dala ruma ita hirus malu. I ha'u husu ita-boot sira bele ajuda, fó hanoin likus ba timoroan sira, liuliu veteranu sira, ita koko took luta ba ukun rasik an ita bele, tanba sá luta ba ekonomia ne'e ita labele. Ita-boot sira bele kontribui ida-ne'e, ne'e ka? Ha'u hatene katak direitu ne'e sira-nian, sira, grupu ema balu la konkorda. Loos, desizaun ida-ne'e la'ós ministru ida naran Gil ne'e mak hasai, ou uluk sekretáriu do Estadu oitavu governu mak hasai, lae. Primeiru programa ne'e mosu iha programa do governu. Segundu, desizaun ne'e mai husi primeiru-ministru oitavu governu, orienta sekretáriu do Estadu ba asuntu kombatente libertasaun nasionál, orientasaun hanesan ne'e. Sé mak hakarak tuir, sé mak lakohi duni sai tiha. Maibé hanesan ema kombatente ida dehan lae. Ita koko la'o, ne'ebé señór primeiru-ministru iha tempu ne'ebá, Maun Taur, ninia orientasaun, maka ne'ebé ha'u hanoin, señór deputadu sira-ne'e la'ós ema foun. Mai hamutuk husi governasaun ida-ne'ebá mak ita mai hela to'o agora ba orientasaun ne'e. Karik la'ós JIL mak hasai nia inisiativa hodi halo, maibé orientasaun ne'e mai husi xefe de governu. Klaru, ne'e klaru hela. Amá Olinda ohin dehan ami-nian iha ne'ebá ne'e, bá buka nia ruin la hetan, loos. Situasaun ida-ne'e barak. Ruin difisil ita atu hetan hotu. Ne'e la fasil. Ami sira balu sei iha hela, dala ruma uluk ami-nia maluk sira monu iha ami-nia oin, loraik ami bá observa inimigu, inimigu liu tiha, ami ke'e rai bosok hodi hakoi, la'ós hakoi rai-kuak naruk, mas pelumenus taka netik hela bá. To'o ohin loron, funu hotu tiha, ami rasik bá buka nia ruin, ami la hetan. Ne'e la fasil duni. La fasil. Dala ruma iha fatin balu husu ha'u dehan sekretáriu do Estadu ida be naran Merak ne'e, ami rua ne'e ema FALINTIL hotu. Ami na'in-rua pernah hakoi ami-nia maluk ne'e liu na'in 10. La barak ida, liu na'in 10 ami pernah hakoi. Tiru malu ami retira tiha, loraik komandu haruka bá halo patrullamentu hale'u, situasaun kalma hela, ami bá ke'e rai hodi hakoi. Taka netik ho rai, la'ós hakoi lae, dehan taka netik ho rai. Ikus mai ami bá buka, ami ke'e rasik mós la hetan. Ne'ebé la fasil ita atu hetan restus mortais kompletu. Ne'e difisil. Maibé valorizasaun ita tenke tau em konsiderasaun. Ne'e hakarak ka lakohi. Atu hetan ruin la hetan. Agora, iha ikus-ikus ne'e ami hasai regra ida hodi limita ba rekolla restus mortais, mas ba hamulak bolu de'it no foti fatuk. Razaun tanba saida? Buat ida foti fatuk ne'e ita entrega ba kultura, labele kahur ho valorizasaun da istória. Ne'ebé ami dehan, ruin la hetan lalika preokupa, mas ita tenke hakerek mak sira-nia naran. Sé de'it mak mate ba ukun-an tenke hakerek. Tanba ne'e mak iha kedas oitavu governu, hanesan sekretáriu do Estadu, ita halo programa ida, halo resenseamentu ka rejistu tuir uma-lisan hotu-hotu iha territóriu ne'e. Verifikasaun ida ami halo iha 2024, ita konsege hetan ona totál ema mate ne'e 207 mil, mas ami seidauk konklui 2016, oh, deskulpa, 2026, karik ita hotu-hotu sei bele sai testemuña hamutuk katak ema mate ne'e loloos hira. Maibé mate ne'e, ne'e la'ós ida mate ba ukun-an de'it, ida mate tentara mak Maubere tiru mate mós sisa naran sisa hotu. Tanba ne'e orientasaun klaru, giaun klaru, ekipa la'o hela, maibé iha uma-lisan balu, kuandu bá mak ida ba ai-laran mak FALINTIL tiru mate ne'e sira bá la brani prenxe, ne'ebé husik de'it. Iha Lospalos akontese ida-ne'e kala rua ka tolu ida, sira la dehan ida-ne'e di'ak liu lalika ida, ita prenxe ita moe. Maibé ami husu atu sura hotu tanba ne'e konta, ko'alia kona-ba mate timoroan sira, depois mak ita separa ho ida-idak nia istória. Mas ita atu sura. 250 mil mak loos ka, 300 mil mak loos ka, feto hira, mane hira, ita tenke iha dadus ida-ne'e. Para sira-nia ruin ita la hetan, mas ita bele valoriza sira-nia ida-idak ninia konsekuénsia mate iha funu, mate tanba moras ka, mate tanba bombardeamentu ka, mate tanba hamlaha mak hola. Feto hira, mane hira, ne'e ita tenke iha dadus serteza. Mas prontu, husu, ita hotu-hotu hein, aguenta uitoan, 2026 ita bele hetan dadus ida-ne'e. Mas koko apela mós ba públiku, kuandu ami taka lista ida-ne'e sai, labele haree kona-ba osan. Atu haree de'it loos duni ema ne'e mate tanba ukun-an ne'e ka mate tanba nia ba ai-laran mak FALINTIL tiru mate. Karik nia tentara ou nia hansip. Lori kilat bá, pasti hasoru Maubere, Maubere mós tiru ona. Ne'ebé kona-ba ruin loos, ita la hetan. Agora daudaun to'o ohin, ohin data ida ohin ne'e, restus mortais iha territóriu tomak ita foin mak hakoi, foin mak halot, 2.189. Foin. To'o loron ida ohin ne'e, tanba ohin halot iha Manatuto Vila. Ohin ha'u iha hela ne'ebá mak mai ne'e. Ne'e sei falta rihun 10 resin mak iha hela territóriu ne'e ita seidauk hakoi. Barak liu iha Natarbora, iha Ainaro, iha Ermera, no sira seluk ne'e 500, 400 iha fatin-fatin. Jardim dos Heróis sira la'o hela. Em 2026 ita sei halot tan, no tinan ida-ne'e ita halot ita foin daudauk iha Lospalos, ohin iha Manatuto, no dezembru sei aumenta tan balu iha Likisá ne'ebé mak rai hela ne'ebá, tanba fatin preparadu tiha ona. I 2026 sei hahú husi Ermera mak mai. señora deputada prezidente komisaun, sira-nia osan 30 dólar be ko'a ne'e resposta no benefísiu saida mak sira na'in-na'in atu hetan. Bom, objetivu sira uluk iha sosializasaun ba ko'a osan, klaru. Agora, primeiru, liuhosi ko'a osan no ita depozita osan iha banku BNCTL, mak hodi fó ba timoroan sira, liuliu veteranu sira bele kréditu osan to'o 67 milhões. To'o agora sira bele hetan asesu kréditu 67 milhões iha territóriu, tomak osan namkari hela ne'e. Ne'e tanba ita kria tiha fundu ne'e, ita depozita osan iha ne'ebá, sira-nia konta bankária iha ne'ebá, entaun banku brani atu fó kréditu ne'e ba sira. No sira, ohin ita-nia osan, ohin ko'a mak ohin ne'e 57 milhões e tal. Sira-nia kréditu ne'e agora daudaun sa'e ba 67 milhões iha territóriu tomak. I kréditu ida-ne'e, se osan ne'e millaun 10 iha munisípiu ida, basta nia la'o hela ne'ebá. Ho razaun, veteranu sira-ne'e, komu sira la iha pasaporte, balin kréditu ba ne'e hodi sosa modo, sosa ai-han ba ninia oan sira selu oan eskola, ne'ebé balin osan ne'e la'o hela iha munisípiu, iha postu, iha suku, iha aldeia, no sira-nia knua sira moris fatin. I balu dala ruma hodi halo lia, mas prontu, kiak ida fó ba kiak ida, rua ne'e kiak hotu. Mas osan nafatin iha Timor. Ida-ne'e, ida oan ne'e de'it mak hanesan orgullu, hanesan timoroan, hanesan kombatente tenke sente ida-ne'e, tanba uluk seidauk kria ida-ne'e, veteranu sira bá kréditu ema la fó, banku la fó. Tanba primeiru banku haree sira-nia ain klor, ain abut ba, ain uat barak, ema dehan ne'e idade ona, lakleur ne'e mate, ema la fó. Mas ikus mai ita kria fundu ne'e, benefísiu ida primeiru fó ne'e mak ida kréditu ne'e. Ha'u tenke agradese tanba ha'u bá iha foho sira hanesan Matebian, Baguia, Laga sira sa'e ne'ebá, ema kréditu ne'e balu hodi halo ninia uma, uma di'ak duni. Ne'ebé ida, pelumenus ninia benefísiu ida primeiru mak ne'e. Mas ita kria de'it polítika, nia mak buka hodi benefisia rasik ninia an. Ne'ebé hakarak agradese ba veteranu sira ne'ebé, pelumenus imi bele aproveita oportunidade, balu foti 4000, 5000, 6000, mas ninia uma ne'e uluk, ferik-oan mai ho sapatu ida ain naruk ne'e mai sidi tama ba rai-kuak tanba uma laran ne'e aat hela, ne'e bele taka keramik, sapatu ne'e mai komesa kona tarutu ona. Obrigadu ba sira. Agradese. Amá deputada Aliansa, tanba saida mak sira ne'ebé mak foin horisehik horibainrua bá tiha fali grau 2, ida ne'ebé hosi 75 mai bá tiha fali grau 3. Lei mak iha ne'ebá hatete se nia hosi 75, mas nia soldadu to'o 99, nia grau 3. Nia foin horisehik horibainrua, mas se nia okupa, asume kargu ruma sekretáriu zona, sekretáriu sub-rejiaun, nia grau 2. Ne'e lei mak ida-ne'e. Señór deputadu, komandante Decker, obrigadu ba ita-boot, agradese. Ida-ne'e ita sei la'o nafatin. Ne'e atu maibé husu ita hotu-hotu nia kontribuisaun. Husu ita hotu-hotu nia kontribuisaun. Ida ne'ebé mak la preenxe kritériu tuir lei, lae. Ministériu ninia, ministériu ka ministru ninia pozisaun ne'e tuir lei, la sees husi lei. La admite ita atu inventa hodi rekomenda ema tun sa'e tanba ha'u-nia família, tanba ha'u-nia partidu, lae, ne'e dalan lae. Ha'u halai fila ba perguntas primeiru ohin. Señora deputada Anabela, ohin temi dehan, karik ita hakoi be restus mortais ne'e ho ninia valór, valór sira-ne'e depende ba rejistu. Se ne'e rejistu iha ne'ebá preenxe kritériu grau 3, 3 ona, 2, 2 ona, 1, 1 ona. La, tanba ami labele foti buat foun ida hodi bá halo fali iha ne'ebá, ne'e problema boot. Se ne'e preenxe baze de dadus ne'e sai mai soldadu grau 3, ne'e tau iha ne'ebá hanesan ne'e. Se ne'e sai iha ne'ebá ne'e komandante kompañia grau 2, ne'e grau 2 ona. Se ne'e tau iha ne'ebá komisáriu polítiku grau 1, ne'e grau 1 ona. Pelumenus ida-ne'e mak durante ne'e ami hala'o. Ne'ebé kuandu serimónia sira hanesan ne'e ami la bá inventa buat ida. La iha ida mak bá inventa, tanba ita hotu-hotu ta'uk hela, ita inventa ida ne'ebá ne'e, ita fila ba uma, ita bele mehi aat agora. Di'ak liu mak ita tuir regra bá mak ne'e fó mehi aat ne'e la iha buat ida. Mas ita hatene hela mak hakarak halo ne'e problema boot. Distintu deputadu Mandati, obrigadu. Agradese ba ita-boot ninia hanoin tanba ne'e rekomenda hela. Maibé ne'e la'ós ministru ida naran Gil ne'e mesak mak deside tanba ne'e kompeténsia Estadu tomak. Tanba iha Konstituisaun mós tau iha ne'ebá ne'e, lei ne'e, artigu 11 ne'e, ko'alia kona-ba saida, fundamentu, fundasaun. Ne'ebé, ha'u hanoin kala ne'e, kuandu ministru apenas propoin, la'ós deside. Mas se órgaun do Estadu sira deside buat ne'ebé mak di'ak, ministériu kumpre nia devér atu implementa. Ha'u hanoin ida de'it mak ha'u bele fahe hela informasaun, de restu husi ida-ne'e, señór deputadu sira, asuntu balu ne'ebé mak iha relasaun ho Konsellu Veteranus, ita bele hasoru malu iha Konsellu Veteranus, karik ministru bele marka prezensa, bele la marka prezensa, la iha buat ida tanba kompeténsia, lubuk ida ne'ebé mak ohin perguntas ne'e mós lubuk ida iha hela sira. La'ós iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia informasaun bele fó. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru.